Pini adaba birta than bang nili merin han sepi donar jekta birta ang ton pen. Jengkha Bamon po College along Karbi Language Spoken Course Center Kangpupon. Jeklo John Thoma Parman akhai kapre katum Karbi alam alun ke Charlie G adim Kangpupon ajoini ake ongdung akhai atum aning arong chipi. Karbi alama ki kapachan ponji aphan coordinator Biren Singh Inghi lapen center in charge Jiten Rongpi atum kachepadu gajoini Jengkha Bamon po College along Karbi Language Spoken Course Center Kangpu padopon. Bangso a center Kangpupon along Hamren VDC chairman Sar Singh Phangcho Manpeng alu hisar popen chetong donalong Kangbura Teron inspector of Kheroni Cotton Farm Boloram Thapa social worker lapen ke ongdung Manpeng ke theki dingatum chetong dunpen RDCP dun rinti. Bangso a center Kangpupon ajoini akaprek akhe atum aningarong chipi dun athema Karbi anglong along ke do plote Karbi akhay alam alun lapen pindeng sumpot thek dun nangji lapen la anchot kali rongso rongbot along le kedam pusita chingki chethan Thekpo bosi aning arong rinti athema KAC atum kanghona joini khe akaprek atum ka Charlie dun long lok ke kopai ke me binong lo pusi ningje pon Jengkha Bamonpo College long Karbi alam spoken course Karbi language spoken course Charlie adim ini yang kupon lo tapen labang ke chorume me alam lo Gasemet nelihin pen Karbiang Autonomous Council CM ake hai Tuliram Ronghang pen Chenglok alang le team tumbhan lapen laso language board chairman pen Chenglok laso language board aputhak chipaduk kadduave kethe kere ake hai tumbhan sitame Dipu Dimapur Silunijan atawar pipen dilay an pachetok ponji aphan kilometer plira achitim ajak towar lapen dolong selam pon bomlo. Dipu Dimapur Silunijan atawar pipen dilay an pachetok ponji aphan kilometer plira achitim ajak towar lapen dolong selam pon bomlo. Lakhain kore si Borjan MAC constituency kapar lomate aparman PMGSY scheme pen towar ajak kiding kilometer plira achitim atawar selam pon bomlo. Labangso atawar ka selam pon along dolong hinita Kimrang pon bomlo pusi 365 News India apherang ke than pachini. Labangso a scheme mate towar kasilam pon ajok Boloram Timung arong Rongpi Rong Thoma rong Sikari Kathara rong Khoya Singh Be arong Inghi arong lapen Teron arong arada tumkidam ke wang mate Jojor Cholang aphanta awar sai mi pon popusi Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung a hinpen than pachini dun pherang ke pen karju pon hu. Pini abirta ke lapo anse kangton iglo arni ke me kardom.